Jisu marang dular haga ondo misiko, Prabhu Jisu nutum te ape manko sibil johar. Dular haga ondo misiko, añ tanañ Kishore, ondo ape manko pe nele tana Kishore Bible Messenger. Dular ko, tisinge bisoy Pabitra Atma upastiti, rara ruren ando aguai. Nia bisoy re ape mankoñ ela dara pe tana. Ando nia bisoy te Bible ite ape mankoñ parao udube bue, bariye ite bu paraoya. Dusra Kurunti koa puthi 3 adhyay 17 pod. Prabhu do Atma tani, oro Prabhu Atma mena itare tonol banoa. Enlo te abu manko bu parao kewa, Papra Niyam, Yasaya 63 adhyay 14 pod. Songare angun ten uri, merom ko leka Prabhu Atma rudu chiked koa. Am ama nutum umin nagente ama hokom ayar idiked koa. Dular haga ondo misiko, ne itet paraoyan re Parmeswar ape manko asirbad peka, ando somjao re denga peka. Dular ko, añ ape manko etani añ ardas tana, chi ne sandes ke tundu sante ape manko ayume pe, ando eton pe. Dular ko, bartaman ren hoko swatantrata ko nam tana. Inku boro, chinta, pap, tonol ando kurumutu nete pochan tia ko sanang tana. Enlo te inku apna jiden re suluku ruren ando bugin horayo sanang tana. Disum swatantrata eme ria kaji tene, mendo aksar nama gulami re sanju tene. Dular ko, Parmeswara Ite abui metabutene chi sari swatantrata ando sari rulen. Pavitra Atma taino re sumeng namo tana, nia bu chirgel taka. Chimiteng Parmeswara roa abue jiden re paiti tene, imiteng ini abu pap rea tonole te rabu tene duled ko. Ando abue roa ke rulen ematana. Ando jiden rea yatra re abui idi bue. Amen. Duled ko, Pavitra Atma a upasthiti manwa a pap ando boroete rara tana. Atmik rulen emetana. Ando Parmeswara sanang rea hora re ini ayar idi tene. Duled haga ando misi ko, nen bisoy te pahla kaji bue parchi roa swatantrata emetana. 2 Kurunti 3 adhyay 17 pod re ape man koñ padhaw udubed bue, bu ayum keda ando mise bu ayum eka lutur kirchude kete. Prabhu Atma menai te re tonol banoa. Duled ko, Prerit Paulus nentare swatantrata rea jagare tana. Okona sumeng Masi Jisu re namo tana. Ne swatantrata do okoye tia? Ne sawal chirgele lagid abu ayar pabu ayumia. Pap rea tonole te swatantrata. Manwa ho aya pe te pap re jinite kae nam daye. Romi koa puti 8 adhyay 2 pod re olakana, chie chi jid chi atma ain, pap ar gono era aine te, Krist Jisu re due kaiñe mente kaji tene. Duled ko, parchi roa abu pap rea pe te rabu tene, ando boroe te swatantrata emetana. Esu biswasi ko boro, asuraksha ando chinte re jid ten mena koa. Duler ko, abu man ko bu padhaw kewa 2 Timotheus 1 adhyay 7 pod. Parmeswor boro ren atma do ka, mendo pe ar duler ar seya ren atma umad bue. Duler ko, dos bhavana te swatantrata eme tana. Shaitan lagatar dosi tene. Mendo pavitra atma abu man ko Masi re namakan chama ria bharosa ema tana. Chimiteng abu pavitra atma tabere jiden bu jid tene, imiteng abu dasi kodo kage mendo Parmeswara honra rup re bu jid tene. Nia bu adai ka duler ko. Enate nen bisoy te eta kaji. Pavitra atma bisrame eme tana. Yasaya 63 adhyay 14 pod re abu man ko bu padhaw ked Prabhu e atma rudu chiked kowa. Israeli ko buru re isu katin chi muskil ko samna keda. En reyo ge Parmeswara roa inku denga ando o santawna ko tan taikina. Bisram chi rudun ria ortho do china tana? Abu man ko bu chirge leka. Kaji bu teneng. Nia sumeng hormo ria jireo do kage tana, ena do nia tana. Mon ria santi, ando o atma ria bini, ando o Parmeswar re bharosa, ando o chinta ete mukti. Ya duler haga ando misiko, lagakan jiden ke bisram eme tana atma. Tising isu hoko mansik ando atmik rup teko lagakana. Jisu mene tana, Matti 11 adhyay 28 pod re, E soben lagakan ko, ando baron te tenakan ko, añ ta te hiju pe, ᱚᱲᱚᱜ ᱟᱧ ᱨᱩᱲᱩ ᱤᱪᱤᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱥᱟᱝᱜᱟᱨᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱨᱩᱲᱮᱱᱮ ᱮᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱵᱤᱛᱨᱚ ᱟᱛᱢᱟ ᱯᱟᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟ ᱟᱸᱡᱟᱜᱮ ᱠᱟᱭ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱯᱟᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱮᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱩᱯᱚᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱩᱲᱮᱱ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮᱝ ᱟᱵᱩ ᱵᱩ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱱᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱟᱨᱟᱫᱷᱱᱟ ᱨᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱩ ᱮᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱢᱤᱛᱮᱝ ᱯᱟᱵᱤᱛᱨᱚ ᱟᱛᱢᱟ ᱟᱵᱩ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱟᱞᱚᱠᱤᱠ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱱᱮᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ ᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨᱟ ᱵᱩ᱾ ᱫᱩᱫᱩᱜᱮᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮᱭᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱰᱚᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱛᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱮᱠᱮᱱᱮ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱦᱨᱤ ᱫᱩᱫᱩᱜᱮᱨ ᱦᱚᱭᱚ ᱮᱛᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱢᱟᱦᱟᱛᱛᱚᱯᱩᱨᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱠᱮ᱾ ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱟᱛᱢᱟ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱡᱤᱫᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱜᱤᱥᱛᱟᱱ ᱪᱤ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱯᱷᱤᱲ ᱨᱮᱭᱚ ᱨᱩᱲᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱭᱫᱟᱹᱭᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱤᱭᱮ ᱠᱟᱡᱤ, ᱯᱟᱵᱤᱛᱨᱚ ᱟᱛᱢᱟ ᱟᱭᱟᱨ ᱤᱫᱤᱭᱮ᱾ ᱭᱟᱥᱟᱭᱟ 63 ᱟᱫᱷᱭᱟᱭ 14 ᱯᱚᱫ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱨᱚᱣᱟ ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱨᱟᱡᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱟᱭ ᱩᱫᱩᱵᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱱ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱟᱛᱢᱟ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱫᱤᱥᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱤᱥᱩ ᱫᱟᱣ ᱟᱵᱩ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱱᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱝ ᱵᱩ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱱᱚᱠᱚᱨᱤ ᱨᱮ, ᱟᱸᱫᱤ ᱨᱮ, ᱥᱮᱵᱟ ᱥᱟᱲᱟ ᱨᱮ, ᱯᱟᱨᱤᱵᱟᱨ ᱨᱮ, ᱵᱷᱟᱵᱤᱥᱥᱚ ᱨᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱱᱮᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱟᱵᱤᱛᱨᱚ ᱟᱛᱢᱟ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱦᱚᱨᱟᱭ ᱩᱫᱩᱵ ᱤᱫᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱨᱳᱢᱤᱭᱚ 8 ᱚᱫᱷᱭᱟᱭ 14 ᱯᱚᱫ Menetana, Parmeswara atma te chalao tan ko do Parmeswara hon ko tan ko. Duler ko, atma sanari re iditene. Yahunna 16 adhyay 13 pod bu padhae redo olakana, mendo ini en sanarti ren atma hiju re ape soben sanarti re ayar idipiya. Duler ko, ando atma khatara koe te bachao tana. Esu dau Parmeswara roa abue mon kore chetaoe eme tana, ando galid horae te bachao tana. Okon ho Pabitra Atma sari ayum etoe tana, ini jiden ria nirnay re joka ge thokare name tana. Joka ge todo tana. Duler ko, ando kaji bue nen bisoy te puniye kaji. Pabitra Atma horate Parmeswara manarang udubo tana. Yasahaya menetana 63 adhyay 14 pod. Am ama nutum umi nagente ama hokom ayar idiked koa. Duler ko, Parmeswar aya praja ko ena mente kae chalao koa chi ho koa manarang hobao. Mendo ini aya manarang udubo ka mente chalao koa. Duler ko, chimiteng atma paiti tene, imiteng chena hobao tana? Ayume kabu. Jiden bodolo tana, papi paschatape tana, parivar ko sudaro tana, kalisia iyono tana, Parmeswara manarang hobao tana duler ko. Nintare abu man ko Muse udaharan eny udube bue. Israela yatra re ho ko Muse do kage, mendo Parmeswara pe ko nelkeda. Abue jideno neleka hobao tia chi, hoko abue do kage, mendo Parmeswara manarang ko neleka. Amin. Duler ko, tisinge enen bisoy te abu man ko apna jiden re nen kaji ko abu man ko behwar re bu aguye, enañ kaji bue. Pahla kaji, apna jiden re Pavitra Atma ke time bu emaike, somay bu emaike. Jawge bu pratna eka, He Prabhu, ama roa te añ pere tañ me. Ando dusra kaji, Pavitra Atma sari bu ayum etonka. Parmeswar, pratna, vachan, ando antra atma lekate kaji tene. Duler ko, ente piye kaji. Apna udu ko Parmeswar bu jimaike. Duler haga ando misi ko, chimiteng bojha badawa, imiteng atma denga bu asike duler ko. Ente puniye kaji. Pap ko ria tonole te hardu name lagid atma re bu asraika. Vastavik jinitew hokowa kosis te do kage, mendo atma pe te namo tana duler ko. Mone kaji, Parmeswara aguwai re bu seneka, apna nirnay kore aloka bu dandaran. Duler ko, ayar te Parmeswara sanang ke abu man ko bu chirgele tiya. Thik geya, niming kaji ko abu man ko apna jiden re bu lagui ke, ena leka abu man ko Masi jiwan ayar pa bu tersai di ke. Duler ko, Dusri Kurunti koa puthi 3 adhyay 17 pod. Ando Yasaya 63 adhyay 14 pod re abu mied marang sanari etobutena. Chi Pabitra Atma sumeng mied pe do, Pabitra Atma sumeng mied pe do kage, mendo Parmeswara jinit upastiti tene. Okon tare Pabitra Atma upastiti tain tene, entare china hobao tana? Entare swatantrata tayo tana. Entare ruren hobao tana. Entare sahi aguai hobao tana. Ando entare Parmeswara manarang udubo tana, dular haga ando misiko. Jadi tising ama jiden jetan tonol chi boro chi udu chi bharam re mena redo, Pabitra Atma ame ramia, suluku ando bugin horae em dayem tana. Duler ko, okon tare Atma mena, entare swatantrata mena. Ando okon tare Atma ayar idi tene, entare jiraw ando jinitew jarur namo tana, dular haga ando misiko. Marendo nimieng kaji korege tisinge pravachan nentareng hokaya tana. Duler ko, Parmeswar ape man koe asirbad peka nimieng kaji korege. Mar ando mise soben ko Jisu nutum te sibil nogod johar ando mise eta video rebu napam upure. Duler ko, jodi ape man ko Kishore Bible Messenger channel kape subscribe kede, endo bu subscribe ka. Ando sandesh ko bu ayumetana bu neletan redo, ena like button bu dabaw taka. Duler haga ando misiko, ando Abu mendo eta ani te sandes ko kul idi kebu.